Karbi Farmers Association ingdeng krip ho mahanggitek arni misen pen katalon pon. 22 nong Sarupathar constituency along Congress political party avipin lupuki ahokali. Sarupathar MEC constituency along mass joining amei kedengpon. Kanchastiko matum hirang kiamai ingnisi MP Amor Singh Tisophan Kachuru. Rakia hormu pen bangit homatum dilai rai komsai kiari deng kacingna. Aprangsi birta kilara do anaphan kardom pajelo kardom non birta thanje bangsa mi ujang terangpi non arju ikha birtang tompe. Karbi Longri Abirta kachuti kialong kisung pencheng lok gofatum ben ason varsai ki pipon thek ja phan pusi Karbi Farmers Association amhang pathek ponlo. Karbi Farmers Association amhang ki thek arni aningkan wangta talon bom wang bom si matijong ni phai trok arnita Karbi Farmers Association ingdeng krip ho mahang pathek arni Diphu Farmers Growth Center along talon pon. Ada por phai krisir ke papor KFA maipu tingkuing ti arideng pen lama inturpon. Lasopi KFA bidisar hemarirong pipen Japon si karlidang atuma phan chikimopon. Porpai krisia porpen radamai pi paman pontu. KFA maipu tingkuing tipen si mei jephem phupon kongchun bang soron singrong pipen aluhia tuma phan pachini pontu. Ingdeng krepo KFA mahang kithek katalon pon along aluhia man pen Karbi Longri Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Dominic Oping Maslai MEC Joni Timong KAEC Board Chairman Mohan Singh Tiso Center for Studies Karbi Language and Culture Director Long Singh Teron KFA Bidisar Lunse Timong Khor Singh Teron KFA Founder Samsing Hanse lapen ki kaprek hamphang songatum chetongdun Karbi atum sai kachuti kialong kacherap kachito dun jia phan pusi KFA mahang pathek ponsi sai chiklem pon bomlo Bangso KFA atumesen pen sai kiklem pon thekapot KAEC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen akiro pajerpon Nilam jai pon nilibana bila kaprek asang dengkali lagi farmer tu mane kachuti ki ara tu man kan thur ponji tuja song mesen lang tu tingkung ki atum kamat hapon alang tua tim pen koson sika cuti tiara teman kang pon nang jima ulahai alam alang tu baca laso alam pen si alang tu laso song kia mehang patek lo me pen mehang patek dan ini mehang makan samolo ye ili tu mehang king mehang kacau jap je patek laso cuti tiara tu along kai ke tame ili tu dutun nang ji lapen itu budi sore pidu nang ji lapen kacau lapen tu Jadi Karbi Autonomous Council kan kami 5 acara itu dulu lagi kayak kita acara itu dulu salah baca lancar. Lapen kewangi ani sedami nilitum kedam tang kiklaim kedam mason an sose nilitum ako cepak yang kon pola lapen kemen sen angden akan tu level poni pacini tum bori kon po lapen kenang nilitum atrudi pini ani si Karbi Farmers Association pini kacini atok ano Karbi ara tu macini mate kapre ara tu macini kenang lituma pasi isi kredit pingang tu athena litum rasu message bang mate rasu kiklaim kedam pon apa cetang pia pot pini ani sini litum Karbi Farmers Association mate Karbi saya cuti asong panang cini sisa itu anda kelupino ini litum ingin crave for Karbi Farmers Association amang kita kan ike West Karbi Longri tumang ke piniwang we dua mana tak papi delo tumang ke amit hang branch tin aro ada regional tin sih talon ramlo lapen ke ni tum East Karbi Longri tum sitami branch tin ke kali det branch pri posi hang cholo baita ke amit hang dim nong si talon ramlo athe Taso auditorium holong mate Karbi mana Farmers auditorium holong angke adim keu bang kali det nake seat capacity si kom hai tasi ni tu raso hisab sini litum branch tin wanke chohang lo sob branch tin wanke chang ade atau amit hang si patalon ramlo regional branch committee tu talon Sarupathar Mahila Congress Committee atumpen Sarupathar Mandal Congress Committee asa hemalong phirangkia mai pen lamklar kipi kedamtang matijong ni phai kethom arni Serika terang pi kipu Sarupathar constituency alongki Congress party avipin lopuki ahok kalipura Sarupathar Mandal Congress Committee asa hemalong phirangkia mai kangi
Serika terang pia hin pen, Japong si di puarong supi andam pen, Kongres Parti pen bang paroi sirap ho, amunit mass resignation kacipi dam laki ahokali. Lapen ki sarupathar constituency along ki Kongres Parti ki inut bang hiniwet lopu, kaningja puthak sarupathar mondal mahila mai phi, ahin pen, Serika terang pia phan lamboy ki pi. Lapen Serika terang pila ki aprang pen ta BJP amunit, lasi atumi mass resignation kacipi laki kacipar janchot, lapen rada phan kapamang huchot, alang like tangka phansi ke claim chot lapen ke BJP atum arni wang mass joining program ki biaret laki isi BJP arat charia song atum afishan lo pusi block mandal mahila mai phi militeron pe hin pen lam thi ar bokpon bokajan pen Rajib Sonrong pi Karbi Longri Abirta kasi ahok pe dalam ke alang like udam lu lodang te BJP amunit lasi malam so por nili tumlong Kongres nang cipa ogdun napuson lo lasi alang li nang dun pen sitami manang dun huda sitami alang li ke nili tumlong asap ta ka ekipa ve la pen alang li ke nang claim nang kedam dun sitami abe lasi ke nilo nili tum nili mondola presiden pipen nili alang li pan kuthot lamboy lo lasi alang li ke nili tumhan Kongres pan anong nu mane surupathar mondol mohila pan alang li ke anong nu nangki pi lapuson si nili udampo alang li pan asi nili presiden pipen pulo je nili tum mohila mondol tum pen ke thangnat ta nili tumhan kaluk sondam abe athi malang li ke nili tumlong du sitame ajata nang claim don abe ikti pabe asi nili tumke nonpu sitame mohila mondol tumke charjak tip presiden dadulo VP dadu secretary dadu treasurer sabta nili tum committee hin penke kaluk sonabi pen ki pita theklong lo ha phi ke mani do hai sita ko mani chine la si ke theklong lo ra bang ke ala sarika terang pi pulo se hola dakta nangli hoi sikilit ma ko sikar jula hai la si neli hoi sikilit la si lit tum bang ke ba english me puke mane non porneli tum pume hui sarika terang pi ala inut leader takali ala suruputhar long la pu inut leadership quality ke do arlu suta kali la si alang paneli ki pudami pu bang bang ke lalo alang BJP dun sita la sona drama bang ke kurire de naima walam la he Matijong ni phai trokar ni kanchastikom penching lok hemprek ke hang rapet asong do an chelang si pherang kia mai kang ni Karbiang long pen di mahasawaratum hemprek mati article 244A autonomous state long nang jipupen radatum chisongsi ong tung atum avi bunang lo lapen ki apran ke dam nang atum antadolo lasi hemprek long wek nang jipupen MP amor sintisu ta parliament along an bill pondon lo for the formation within the state of Assam an autonomous state to be known as Karbi Dimansal Assam Reorganization Karbi Dimansal Bill 2025. Lapen abarim MP Biren Singing Tita Bill Pondondo. Karbiang long pen di mahasawa hemprek aparman non pen bata hini anlo. Lasi MP amor sing tisu la swa sai ki klempon thega pot kan justiko mame phu pen kachuru pajirpon. Latu Purporia Puthak Ilithuma MP Mr. Amor Singh Tiso alang di hin pen private member bill bang introduce kuri dulong lo la sialang lipan nile tuma hin pen kadas kom Karbi darbar kese Karbi Rishwa darbar karsa GSU kuja diwa darbar katto ka beta alang lipan churo lo okay hai Amor Singh Tiso MP pa alang li gati padu ke claim kabor I interest ke na pot turupik lo. Secondly, bangke non Karbiang lo autonomous council at CM chief executive member Dr. Tuliram lo hangsara panta nitum kadok kabya hinda alang lipan organization pen alang lipan turulo. Otima alang li kabor I ke claim kachipadu kepat kemata kimia posi atau autonomous aputhak master aputhak private member bill bang pilong lo introduce kuri long lo la soprang ake hai Biren Singh ti alang li ta la so private member bill introduce long lo
Lok Sabha long nonabang second time lo. Lakhain koi rahini Sarupathar MEC constituency ke parlo Sapha Singh te rangarong along Congress lapen ke EPHLC asong pen BJP along ong dungarat kaching bidun. Songsi Mei Kachari pon Silarson Rongpi Board Chairman Aluhisar Puaman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang Avijit Kro Deputy Speaker KAAC Het Singh Rongphar MEC Roland Kiling Kadom Terangpi MEC Simeon Rongphar VDC Sarupathar Anparta Manpeng ke do ke thigiding atum chetong Bangswalong Congress lapen ke EPHLC pangrumpet pen bang pharohini suse aratatum BJP along chepa ogdun Alang litum pen meyalong lam thege jai pon atengki rotaning tige japon ning dokde lapen ke je ai ka tharaphan ning ke dokde ajoksi BJP along nang chepa ogdon lo Anparta CEM Dr. Tuliram Ronghang a leadership mission thekdun long pen ning kang samajok ansusi ke or ke somati BJP asong un anki jerap chitudun pen ke wangjilang MLA election surhini rain koira trok me sena vote pahai dun jipusi lamchak chipi pon ringti RJ Road lapen ki Sapha Singh Terang Village Open Stage lapen ki Ronghampur lapen ki Mai Singh Timung Village lapen ka prek ason Prabjin pen sa ipangching pon japhan hukum pipon pupusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Waida Klarsa pen bang somelong jaipon Bokajan pen Rajipson Rongpi Karbi Longri Abirta lapen gedak na tom local MEC Kadom Terang PKIP MEC Het Singh Rongphar lapen Anparta itum nonai chetong nunto da pemengereng ma MEC abari miye Jiwan Sondro Pato akehai lapen ke Chumang Bro akehai abari miye lapen ke itum nonong Ram Singh akehai lapen ke Samson Ingtia kahai penceng lo Karbi Autonomous Council Board Chairman Long Sing to biya kahai penceng lo Board Chairman ke doan lapen ang parta da Iris BP District Mahila Morcha Jo Morcha lapen ST Morcha Minority Morcha T Morcha Mondor Committee VDC Chairman Local Committee lapen gadak nili Kacing hon epo polon epai polon lapen sorgar gamra ke hai tum rong asar ke hai tum puthot na tum phat ninga klong bencorosi nili lam the chegipo kecing siebang ke nili dapini sarika terang pi alidar sipen lapen ke ada mawan se kongres lapen gobini ingtia ke hai PSRC Dilai rai kom sai ki atum ke do ka cherok tok lapen ke asai ke cheklempon ke misena jok ke damtang mati jong ni phai phoning wi long nia di malong pen bang di thoma tuma phan rakia hormu pen kang nang pon lason si Manipur pen Guwahati anat ke dam night super along dilai rai kom sai ki atum kuruk dun si rakia hormu long pon lo laso rakia hormu pen kaching nang chek abang phu Muhammad Tamijur Rehman Manipura sorpusi bang thekpon Lapen la soajo amat la Horizon 6 mile along ihum sweep car AS01 BA 8774 along kuruk dunsi rakia hormu ilindra gram pharo pho sosichet an longpotulo la soa car driver lapen ki Arya Sangho banghinia tuma phanta raikom sai kiatum chepari reng pongsi sayarona tengpen klemponlo Pinya Abirta lansi kangtonlo kardom